Shonan, danki pa ta ku nos awe den nos programa Democracia Cla, edicion numero 2. Mi nomber ta Tito Laclay, contento ku bo ta ku nos awe pa asina mi presenta e programa di dos episodio. Manera mi ta bisa bo, djesun pregunta, perdon, djesun programa, djesun lider politico, djesun partido politico y tur bo ta wak nan den e programa aki awe. Siman pasa nos ta tin e placer di tin e lider di partido HTC, Y awe nos tin e lider di partido Curpa. Mi tin un placer di yamele bon bini awe den nos programa. Señor Ras, cu ta pues e lider di partido Curpa. Señor Ras, un placer di tin bo den nos programa awe. Feliz anochi, señor Laclay. Danki pa e invitacion. Saludos cordial na tur bo hendenan cu ta sintonisa bo. E ta un placer pa ta den bo programa awenochi. Ok. Meneer mi ta bisa bo danki na nos casnan comercial por cierto tambe cu ta presenta e programa aki, den e caso aki esey ta DHL cu tin nan Boeing nobo nobo cu ta trece mas carga pa Aruba pa asina abo ta miho abastece cu carga. No kere cu ta envelop so nan ta trece, nan ta trece un cantidad di mercancia Aruba. Nan tin nan propio Boeing grandi cu ta bin Aruba, pues esey ta sigur un bon noticia. Tambe nos tin Welcome Snack, situa den De La Sallestraat, habri shete dia pa siman, mainta seis ora nan ta habri. Beatriz, Sonia y Semi, y tambe tin aki, tambe ta yuda bo cu un sonrisa riba su cara, almuerzo y tambe nan tin nan desayuno tur dia. Shete dia pe tempran mainta y nan ta cuminsa y nan ta keda cla te anochi. Mi tin nos programa ta en vivo, nos nos ta yegando cerca bo via di YouTube, nos canal tambe di Noticia Cla y tambe riba nos pagina di web noticiacla.com. Bo ta bai riba e parti cu ta bisa live, bo ta click riba dje y asina bo ta wak e programa. Nos tin nos app tambe, bo ta bai riba e parti live, click riba dje y bo ta wak nos programa tambe en vivo. Señor Ras, hopi pregunta. Nos tin mei ora pa 45 minuut pa programa. Laga mi repasa e siguiente preguntanan pa bo. Eleccion pasa, bo haña 300 y, corregime si mi tropieza, eleccion pasa, bo haña 302 voto, di cual mas di 60% tabata pa bo persona. Eleccion prome que esey, na 2017, bo a haña 468 voto. Bo persona ta e úniko, korekto? Bo persona ta e úniko ku a oumentá den voto. E pregunta ta, kiko a pone ku bo a disidí mirando e sifranan aki ku hendenan por konsiderá ku ta hey, no ta muchu bon sifra por ta, ku tòg bo a disidí mi ta bai un biaha mas? Kiko ta e desishon ei? Danki pa e pregunta. Lokual ku a pasa ta Den e partido tabatin nos tabata shete hende pero e politica of e manera di campaña no a bay manera cu mester ta. Na 2017 mi ta corda no ami cu un otro persona mas a subi caya nos a core un campaña basta extenso pero e tempo ya bo di e partido grandinan cu ta hopi fuerte para na 2021 mi a wordo apunta apenas un luna prome cu eleccion nos ta corda cu dia 6 di mei. Mi a wòrdu apuntá komo lider dia shete tabata entregamentu di lista i dia 25 di yüni tabata elekshon. Den un luna di tempu bo no por kampañá. Anto ora ku nan hasi apelashon mi disidí mi ta keda nos ta bai un elekshon biak. Anto e ora ei for di momento ei di binti 21 tur siman por a lesa mi programanan òf mi artíkulonan den korant pa Pa Partido Curpa wordo mas reconoci di pueblo. Partido Curpa no tabata wordo reconoci den pueblo, nan no tabata sa mes cu na 2021 nan lo a bay eleccion. Oh, okay. Anto esey a haci e biaha kinanan e ta hopi mas diferente cu tur e añanan. Dus e biaha aki bo ta kere, e biaha aki si bo ta kere bo ta bay logra algo. Sí, nan ta proyectá nos den den bon direccion. Nos tin un ekipo basta dinámico compará cu e otro eleccionnan ke men nos ta hopi riba social media, anto esey ta yudando hopi. E eleccion aki, den tur e eleccionnan cu bo a pasa den, ta ta hopi diferente. Ok. Bia pasá boso tabatin ocho candidato. Prome ke esei boso tabatin dies. E bia aki boso tin shete. Aki tambe kon a bai ku mi tin ku komprende ku esaki tabata un reto pa boso bolbe haña kandidato paso mi ta kòrda bai boso lansamento i boso a bisa boso ta ta buskando mas pero na final boso a keda ku shete. Kon difisil tabata pa bo haña kandidato? No, e ta dificil. Hopi hende tin miedo di wordo ataca politicamente, anto esey ta haci cu nan ta prefera keda tras di cortina. Dia nos a lansa e partido na augustus tabata. No, september. En todo caso, mi ta corda dia fiel. Nos tabata cinco hende. Anto nos a haya dos mas cerca, nos a yega shete. Mi tabata cos mi di, no, si ta cinco nos mester bay cu nos bay si. Ta logicamente nos lo prefera pa tin hopi mas si cu normalmente cu shete, pasobra bo parti e trabou hopi mas. Pero nos a logra shete y ami ta conforme cu shete. Oh, otro pregunta cu mi tin pa bo, señor Ras, ta con cuanto voto bo ta premira cu boso ta bay haya e biaha aki? Boso tin un target pa logra biaha aki? Bisando berdad, awor nos ta conversa, bisa tin hende ta bisa bo nan ta vota, otro ta bisa bo ora resultado di eleccion drenta e ora bo ta sa con bo ta para. Bo ta corda biaha pasa tambe de bo mes a haci encuesta con nos tabata para, despues e cos cambia totalmente. Pero ami ta kere cu nos ta bayendo bon, mi ta sinti toch un diferencia. Mene ayera tardi nos tabata na San Nicolas, e hende nan mes ta para, nan ke un flyers, e programa di partido. Anto, bo ta mira e entusiasmo di hende nan cu nan mes ta acerca bo. Anto, pa mi, esey ta un bon señal. Ok. Tambe un pregunta cu mi tin pa bo persona ta, boso tin un programa di campaña, boso tin programa anterior y hopi bia bo ta bisa, ok, e programa cu mi ta tin, mirando e cantidad di voto cu mi a haya, por ta e pueblo no a capta mensahe, ban cambia e programa, con diferente e programa di boso ta bia aki compara cu bia pasa? E programa nos no a cambia mucho, pero si nos a bin awor cu nan cu cierto cantidad di puntonan, paso tin con ta bisa, prioridadnan cuminsa awor cumpli. Anto esey nos a bisa, no, hende no ta gusta lesa, laga nos pone e puntonan aki, hendenan cu ta interesa pa sa, nan ta acerca nos, anto asina nos ta trece nos informacionnan dilanti. Ok. Tambe un pregunta cu mi tin. Campaña no ta barata, campaña ta costa placa. Con boso a y ta yega na e fondonan cu boso mester pa por a core boso campaña? Hopi dificil, señor Laclay, paso hende no kier tende mes di sponsor partidonan politico, paso nan tin miedo, mi ta kere di pasado pa tur e locual cu nan a pasa. Anto, riba dje nan ta pidi cu hendenan cu duna mas cu 3000 florin na un partido politico, nan nomber lo wordo publica den corant. Anto, hendenan no kier coni. Bo ta sinti cu kisas e veredictonan di pasado cu a mara cierto partidonan na problemanan cu nan fundacion a causa problema di cokinan. Paso, si pa un, por ehempel, un wey di sopi bo haya un boete di 4000 florin, niun hende no kier haya nan mes involucra cu partidonan politico. Ja, ok. Dus, pero boso tin fondo si, boso a haya fondo si, boso tin fondo pa campaña? Nos ta usando, nos ta fia, miho bisa. Ta fiando placa, ok. Si. Tambe, boso forma di campaña, nos Noticiacla ta tin varios encuesta. Anto, den ultimo encuesta, nos a haci pregunta specifico, con bo ta recibiendo bo informacion y con bo kier recibi informacion. Y mi tin cu admiti, personalmente mi a keda sorprendi cu e peticion tabata, of e medio cu nan mas ta haya nan informacion ta via di red social, social media, television, corant y radio ta na ultimo lugar. Aunke nos ta scucha varios programa. Boso ta usando e facilidad aki cu ta e media mas conoci of mas practico pa boso mirando boso situacion? Nos target Facebook, nos ta riba Instagram, TikTok, tambe y YouTube. Esun cu tin mas acogida awor akinan ta Facebook. Ok. Con si boso por a cambia un cos den forma con partidonan ta hiba campaña durante eleccion? Si boso por a cambia algo di si ta ley ta of ta otro cos ta, kico boso lo kier a cambia di esaki? E tradicion di hiba politica cu desorden economy no ta haci influencia mas. Anto, esey ta unda cu e formacion di nucleo aki aya, anto hasi desordo no ta yegando na pueblo pa cambia pueblo su mentalidad. Pueblo cansa di tipo di politicanan, ami ta yama nan tradicional, e biña bieu paso ta mesun cos den tur e temponan, desorde riba caya, den aglomeracion di auto ke cone. Ami ta sinti ke e parti ey Poco poco, no awor, pero cu tempo nos lo mira e cokinan lo lo bay caba na nada. Ok. Mi ta papiando cu señor Eric Ras, cu ta e lider di e partido Curpa. Nos ta en bibo. Entonces mi kier agradeci bo pa ta cu nos awe. No lubida un di nos casnan comercial cu ta presenta cu nos tambe ta e conocido instancia of compania cu yama DHL. Ku nan ta na Aruba, anto nan tin nan propio Boeing avion awor aki, ku ta perkurá ku nan por haña no solamente envelop, antes bo ta kere ku ta envelop so nan ta haña, bo ta haña, ku ta un pensamentu di pasado, pero kosnan masha grandi bo por haña ku DHL. Bo a kumbiá kiko ta pasando ku DHL? Delivering Formula One to the world. That's the speed of yellow. DHL Express. Excellence simply delivered. E mi ta bek den espacio, nos ta den Democracia Cla, djesun partido, djesun lider y djesun programa. Awe nos tin e di dos. Mañan, por cierto, mi ta invita bo ocho ora y media atrobe pa e siguiente programa. E biaha nos ta bai tin señor Ricardo Cruz, cu ta lider di partido Red Democratico. Señor Ras, varios pregunta interesante. Boso ta bisa ku segun boso programa, i un bia mas korigí mi si mi ta robes, boso programa di partido por keda ehekutá solamente si avp i mep bai oposishon. Tur dos òf un di nan? Paso un di nan por ta bin komo e partido mas grandi, manera enkuesta ta bin awor aki. Dus mi pregunta ta, tur dos tin ku bai den oposishon pa boso partido su programa por funshoná? Bon, si si nan por ehekutá e e programa manera ku nos tene, nos no tin problema kuné. Nos por por duna nan hasi. No ta nesesariamente nos di Partido Curpa ta bai forsa pa drenta un gobièrnu. Pero pakiko bo ta bisa esei ora si bo tin. Sí, e kondishonnan no. Si tin kondishonnan ku bo tin ki kosnan, anto nos programanan ta hopi esensial pa bo por por tende nan pa bo hasi e programa kana manera ku bo ta kere ke mester kana. Pues e ta zona awor aki ku e programa si mi tin ku forma, por ehempel, bo no por lese asina. Si mi tin ku hasi e programa, si mi tin ku forma, si e programa ku mi tin funshoná, mi no por traha ni ku mep ni ku avp. Entonces si mi haña un di nan, mi programa mi por wèl di tira den prullenbak pasobra e no ta bai funshoná. Kiko tin den e programa ku ta lo stroba boso programa di bai funshoná? Nos prinsipionan nos no ta bai laga nan kai. Nos prinsipionan komo kristian, un partido kristian, I tambe wak ti tin hopi ora ku bo ta bai yega na sierto areglonan pa bo ehekutá un programa, anto eseinan no por wòrdu desviá. Nos ta kere ku ku e ta algu ku bo tin negoshá, anto despues di resultado di elekshon bo bisa bo tin un idea mas kla kon e ta bai kana, pero nesesariamente bo ta bisa ku tin kosnan ku ta difísil pasobra bo sa ku e partidonan aki ta wanta bo na liña anto despues nan ta laga bo kai. Pasobra e ta ta un konfushon pa mi, pasobra mi ta bisa ora mi siguiente pregunta lo ta si partido Curpa haña honor, bo ta bisa un parti bo ta ehekutá e programa solamente si avp mep bai oposishon. Entonces bo ta bisa, mi ta sita, si partido Curpa haña e honor di forma parti di gobièrnu sea ku avp òf mep, nos lo kita medidanan poni den e landspakket. Dus boso por traha ku nan, pero ta djis e programa di boso no por wòrdu ehekutá kompletamente si nan forma parti di dje. Einan bo tin un rason, señor Leclay, paso wak tin kosnan mora bo ta bisa ta weta negosiashon, pero tin prinsipionan mora bo ta bole bisa ku bo no por laga nan kai. Anto eseinan ta ta ora e resultado di elekshon drenta bo bisa mi ta drenta òf mi no ta drenta. Bo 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 por mata e biná anto bende kuero promé ku bo mat'é. Ke men e e ta esensial pa bo por yega na un areglo si pero Dus bo nos. Ok dus yora bo dependé bo no ta sera porta pa traha ni ku avp ni ku mep pasobra nos sa ku e realidat ta ku un di nan por ta práktikamente sigur si nos tin ku kere mas enkuesta ku tin ku nan lo bai ta ina awo. Ta keda nuebe partido pasobra bo tin dies bo tin dies Diesun. Ok ta keda e otro nuebe partidonan ku no ta avp ku mep ku nan si bo por ehekutá e programa di Curpa sin ningun problema of aki tambe bo tin eksigensia? Wak, nos eksigensianan nos no ta bandiná, nos prinsipionan, norma i balornan nos no ta bai hala atras di nan. E reglanan, bo bisa lokual ku ta prinsipionan di Dios tampoko nos no ta bandoná nan. E ta e ta mustra difísil pero Dios tin tur kos den su man Tito. Ok, alright. Mi ta komprendé tur esei. Awor nos siguiente pregunta, Si mep, no, si mi pregunta lo ta si mep of avp no bay cas, manera como ta bisa, bo ta manda nan nan cas, curpa su grado no ta ejecutabel, ok. Si nan no bay cas y un di nan keda como esun mas grandi, tin puntonan cu bo por ehecuta. Awor, boso ta bisa tambe, cu tambe ta confundi mi den e programa, E gobierno nobo mester consisti di partidonan nobo so. Esey ta e unico forma cu Curpa lo forma parti di un gobierno. Por ta mi sa e contesta pasobra bo a bisa algo awor ey mi a cu afp si. Entonces e ta un poco mi no bisa contradictorio pero bo ta bisando e mester ta solamente di un gobierno di un di partidonan nobo. Ami lo preferá un gobierno completamente nobo sin e dos grandinan ei. Dus manera ku bo ta bisa den e programa? Sí, korekto. Bo ta preferá, pero. Preferá. E resultado di di elekshon lo determiná kon e ta bai sinta. Pero bo ta komprendé ku ora bo tin un programa asina, un hende ku ta bai les'é i ku ke vota pa Eric Ras, bisa, si nan no ke bai traha ku un otro partido, mi ta wak enkuesta ta bisa Ta bai tin un partido mas grandi ku ta porta, mi no kusga nan yama nan grandi sino partidonan mas nan ta mas grandi. Mi ta komprende bo. Mi ta komprende mi, ok. Anto si e ta bisa mi delantá mi no ta bai traha ku niun partido, bo ta traha ku partido nobo so, mi voto ku kurpa a bai pèrdí pasobra e realidat ta otro. Nos bo ta komprendé ora ku bo bisa esei ku bo por ta hasiendo e sirkulo mas chikito? Mi ta komprendé bo pregunta. E por resultá asina, pero di otro banda tambe bo por mir'é ku for di parlamento tambe bo por pone preshonnan pa e parlamento funciona pasobra nos locual cu ta pasando awor aki no tin funcionamento di parlamento tin hopi cosnan cu ta bayendo robes anto niun hende ta para p'e. Tambe tin un otro punto ta bisa tin un landpakket landspakket acorda pa gobierno di Aruba y Hulanda anto mi sa cu Hulanda ta pone pie abao Aunke ku tin un gobièrnu nobo hulandes, promé kos ku nan a bisa nos, e landspakket ei ta keda, e ta algu firmá. Gobièrnu ta bin, gobièrnu ta bai, pero gobièrnu ta keda unu, depende di vários partido. Curpa ta bisa, i korigí mi si mi ta robes den boso pakèt, Curpa ta bisa no na landspakket. Kon fuerte boso ta pará ku ta bisa Ya, meneer Ras, mi ta haña bo interesante, bo ta un persona di bon moral, cristian, pero e cuento di landspakket si, amigo, sorry, nos tene firma, no go, ki ta pasa yora? Wak, e landspakket ta dunando dolor di cabes. Tin cierto puntonan di e landspakket cu si por bay. Un di e cosnan. Pero bo ta pensando no na landspakket. Si, pero un di e cosnan principal cu nos tin problema cune ta nos administracion di di nos di nos fondonan publico. Anto si nos por logra trece e cos na na ordo, paso tin suficiente entrada moda bo comprende cu Aruba ta hayando un shete biyon florin ey, anto unda e placa ta bay? Si bo ministra e placa, e placa ta yega. Y si nos demostra como Aruba sa di ministra su placa, sa di paga su debenan, e landspakket gobierno lo bay hale. Gobierno Hulandes lo bay hali. Pero no ta juist esey ta loke e landspakket ta purbando di haci, e no ta pa eterno, e ta pa un par di aña pa drecha e situacion, anto despues e landspakket ta bay. Si mi atrobe, si mi lesa e programa e ta bisa no na landspakket, e no ta bisa drechele y despues nos ta kite. Pasobra si ami ta Hulanda mi ta bisa señor Ras, leuk, pero bo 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 ta buscando problema cu mi sin cu bo a cuminsa. Dus mi ta comprende di bo señora cu e ta ok, pero Bou di condicion. No, no eterno, e ta bon te ora cu nos situacion drecha. Correcto. Asina mes. Ok, pero esei no ta por den boso programa. No, no. Bo ta comprende e? Sí, mi mi ta. Ok. Pero wak, e esakinan ta tipo di kosnan ku bo tin ku negosiashá. Pasobra bo bo bisa un kos, Hulanda bisa bo no, lokual ku bo a bisa. Pero ora bo tin ku bisa den bo programa, mi ta bai negosh'é, mi no ta bisa mi no kere. Ok. Tambe e parti interesante, boso ta un partido kristian, religioso, ku un base hopi sólido ku puntonan di prinsipio. Tin puntonan ku boso no ta dispuesto pa negoshá den boso ku formashon di gobièrnu i si tin kua esakinan ta i kon hopi nan ta? Wak, un dje konan ku nos a papia riba dje tambe, mene ora ki nan edukashon di muchanan ku ta bai na skol. Anto for di chikitu kaba bo ta bai brainwash nan pa bo introdusí bo lei di pedofil. Pasobra esei ta na kaminda. Nos a mira e pasa rònt mundu, na Hulanda e ta kaba. Anto esei ta un dje kosnan ku nos lo para fuerte kontra dje pa e no yega nos skolnan, pasobra nos muchanan ta sagrado, nan mester wòrdu komo ta bisa formá tempu ta chikitu, ora ku nan bira grandi si nan ke bai otro banda nos no por hasi nada, esei ta nan boluntat. Esei ta un programa, un punto ku si boso no ta dispuesto pa negoshá ku si boso si nan bisa boso ya meneer bo ta den gobièrnu pero bai rustig leu mai esei ta un punto ku boso no ta negoshá. E no ta negoshabel. I ora boso tin ku bai oposishon ora? Korekto. Pa un, ok. Boso ta dispuesto pa bai oposishon pa un solo punto? Paso. Un dje punto esei no ta negoshabel pa nos. Pero si bo tin, por ehèmpel, bo tin djeskuater punto. E un punto ei ta pone boso keda pafó. Korekto. Bo ta willing pa tuma e risiko pa e un punto ei boso bisa no, Partido Curpa ta keda afó pa e un punto ei? Sí, pa e Partido Curpa, pa e parti di nos kriaturanan, nos ta, si nos no por yega na un akuerdo riba dje pa kita e femesa, nos ta keda afó. Ok. Tin otro partido konsiderá komo un partido religioso, si bo por yam'é asina, ku tambe tin hopi prinsipio religioso i kristian, LPN. Pa esnan ku no sa, lucha lucha pa reforma, ku di señor ku tabata den nos programa e siman ki no ta raja rason. Pero interesante ta ku nos a diskutí esaki promé ku e programa, nos ta kasi linea rekta kontra nan. Anto bo lo spera ku por ta partidonan di mesun prinsipio òf den nan ta tur dos tur ta religio dos ta religioso pa mi no ku tur respeto no ku mi ta yama nan religioso bo lo pensa ku e partidonan aki ta uni forsa pa nos ta e base religioso dos partido ta mas ku un etcetera etcetera pero kada bes ku mi wak boso den un forum mi no ke yama debate pasobra no ta debate Bos ta bringa otro. Kon bin? Wak, ami no bringa, meneer. Ora bo buska pa rebaha dilanti publico, mi tin ki bisa bo bo berdad to. Nos tin un principio, enton un dje principionan m'a trece claramente dilanti, pasobra bo a drenta den un partido cu bo ta conoce e situacion. Bo no a saca bo mes. Doshen y pico voto bo a saca, anto riba dje bo ta bin bisa mi cu mi ta fout, pasobra Konta ku bo prinsipionan. Pasobra si bo tabatin prinsipio, lo bo bisa tende ki resultado di elekshon m'a saka doshen, mi no ta bai drenta parlamento konosiendo e kondishon dje partido ku mi ta riba dje. E no hasié. Pero e lei di partido òf di parlamento ta duna bo e derecho pa bo bai no pa kantidat di voto. Pasobra awor aki e lei ta pone ku segun un numero bo por drenta. Dus mi ta komprende e punto, pero e no hasi nada. Mi mi ta bisa ilegal, pero el a usa e e buraco den ley. Meskos ku por ehempel hopi hende ta zundra ora ku un par un persona parlamentario bai a me bula kurá. Anto e ta bai ku su asiento. Nan ta yam'é traidor, nan ta yam'é bulador di kurá, pero ley ta permití bo hasié. Dus e ora e no a hasi nada kontra ley, pero e ora bo ta bisa mi kinan. Ku bo ta komprendé tambe tin étika, tin moral i tin lei i tin bia étika ta pisa mas ku e lei. Dus den kaso aki esei bo ta bo ta nifiká bo ta ripará? Sí, e riba e punto ei mi ta referí. Se sela ku a selana Candelaria lo a yega parlamento paso esun ku tabata riba lista number bintinuebe a saka su mes ke benta. Ok. Dus boso no ta dispuesto pa traha ku nan tambe si boso bo bisa e resulta por ehempel bo tin mep ta bira partido mas grandi, Curpa y LPR. Boso lo forma ku otro mirando e diferencianan ku boso tin? No, ami ta kere bo mester negocia. Of prome prome ku mi bai bek riba ku persona pasobra mi sa ke ah e avp ho. Dus atrobe si bo tin of avp of mep ta bai forma komo partidonan mas grandi ku e dos partidonan ei e ora bo lo ta ok pa hasiel? Wak, den e kaso kinan ora bo wòrdu yamá pa skohí pa pueblo bo tin ku negoshá. Di moda mi a bisa den prinsipio trobe a nos nos prinsipionan, leinan di Dios no ta negoshabel. Ok. Kua ta e tres kosnan prinsipal ku boso lo hasi si boso drenta gobièrnu den e promé shen dianan? Dos òf tres ku boso lo kier make sure di traha riba nan asina ku boso ta gobièrnu? Esensialmente ta ku nos mester bai produsí kuminda. Ta bai tin skarsedat di kuminda i si nos no hasi awo, nos ta bai kai atras. I si bo wak tur kos Aruba ta importá, anto e preisnan afó ta bai halto, e plaka no ta bai yega pa tur hende kome aki na Aruba. Anto esei agrikultura mester wòrdu pushá, piská ku nos por dependé di dje asta eksportá, kria pa nos tin nos propio alimentonan. Anto e otro parti ta tambe ku nos hende grandinan ku ta sufriendo mester haya un un kalidat di bida mihó. Si nos ke papia riba salud tambe ta un kos hopi esensial pasobra no tin no tin prevenshon pa hendenan awor kinan no ta stimulá nan pa kome saludable i komementu saludable ta karo pasobra tur kos ta importá. Hopi ta papia di ke ehecuta yen di cos. Mi pregunta e ora ta con señor Ras con e partido tin pensa di bay paga pa tur esaki pasobra tur cos ta costa placa. No, esey sigurmente. Wak, nos ke traha un sistema di un fondo pasobra banco na Aruba mes ta yen di placa. Placa para no ta gana interes. Caminda cu tur hende ta participa anto e fondonan aki mester wordo bon controla pa no tin corupcion. E nannan ku bo bin ku dos tres barku di peska lo bo por produsí sufisiente piská, promé kos bo merkado lokal ta baha, di dos ta ku bo por eksportá bo kumindanan, bo no ta dependé dje for mas ke men bo preisnan por bo wòrdu nivelá. M'a skucha dos kos òf m'a skucha tres kos? M'a skucha dos kos ku bo ta hasi. Abi un di tres mas ku bo Sí. Kiko ta e di tres kos ku bo ke hasi? Anto e baha edat di penshon tambe pa nos grandinan. Den kuerpo polisial mes si nos wak den dos aña nos a perde shete kolega ku no a yega edat di penshon. Pero ta kosta plaka. Kon bo ta logra esei? Hisando bo por hisa e premi, anto gradualmente bo ta baha pero bo tin ke kontrolá e fondo di penshon pa e no wòrdu afektá. Si bo hisa e premi di delantá ta bin mas plaka den kaha. Anto poko poko bo ta kos. Nos ta perdiendo pa aña hendenan penshonado entre sheteshen ku nuebeshen hende ta fayesiendo pa aña hendenan penshonado. Sin ku nan a logra di disfruta. No no awor den e penshonnan mes. Ok. E ultimo enkuesta di Noticia Cla ku nos a hasi, nos a hasi varios, nos a puntra kua ta e tres preokupashonnan, nos a duna un lista di dieskuater i nos a pidi pa lista e tres preokupashonnan mas grandi ku e pueblo kier entre lestadornan di Notisia Kla ku nan ke pa e partido polítiko atendé kuné. Anto e tresnan ku nos ku a resaltá, unu tabata kosto di bida, kalidat di bida pa e adulto mayor, i òf evitá korupshon den e aparato gubernamental òf den gobièrnu mes. Kon boso ta bai atendé, mi a menshoné parsialmente kaba, ku e promé, esta kosto di bida? Kosto di bida wak bo por kita e BBO riba e frontera, lokual ku bo tin ke hasi ta bo mester tin un kontrol pasobra hopi biaha bo ta kita e porsentahe pero e preis no ta baha. Amplia e kanasta básiko. Mooi mi ta bolbe bisa ku su produsí na kas. Boso ke kita BBO. Boso ke kita BBO, bo ta supone BAZV tambe, boso tur boso kita. Bo sa si ku ora ku bo kita nan e ta generá pa aña un kombinashon huntu di mas di seishen mion florin. Kon bo tin pensá di generá e plaka ei pa tapa e buraku paso e plaka ei gobièrnu mester pa por sigui drai su operashon? P'esei mes nos mester bin ku otro pilarnan ekonómiko. Por ehèmpel? Peska por ta un. Nos refineria ainda tin un chèns paso Mundialmente tin sobre di petroleo. Tin mas ku 80% ku ta usa gasolin ke kone. Pero un refineria no kon ku ta. Un refineria green. Pasobra tabatin posibilidatnan pa habri un refineria green aki na Aruba. Mi a skucha boso punto einan i mi lo a bai riba dje mas lat pero bo a adelantá mi riba esei. Pero si mi no ta era, boso ta e úniko partido ku ta sosteniendo ainda pa un refineria. E gobierno aktual a purba a purba refineria, a purba hydro hydro Hydrogen. a purba LNG, tur kos i nada di esei a materialisá. Kiko ta pone boso pensa ku un partido Curpa ku no tin experiencia ainda den gobierno, ku mi no kier, ku tur respet obviamente, loke mi ke menta e e contactonan por ta, por ta boso tin nan, ku bosonan si ta logra habri un refineria, sea ke ta green, sea ku e ta otro color, pero ku boso ta habri. Wak, e refineria pa nos ta hopi importante, e mester ta kos ku no ta bai hasi daño, esei ta number un. Di dos ta, No tabatin boluntat pa habri refineria. Tabatin Di parti di ken? Di gobierno. Tabatin hendenan ku plaka, pero mi no ke bai mas den detayes den dje, pero tin kosnan ku a pasa. Pero bo a bisa algo importante, kon bo tin ku bisa A, bo tin ku bisa B tambe. Si, nan tabata ke mas na financial fee, esei ta informashon ku nos a yega no. Anto esei nan a bisa no. Nos no ta bai kos, anto e negosiashon a kaba. Ok. Bek pa e parti di e tres puntonan, kon un ku ta hopi den notisia, en ese kaso di otro korupshon di gobièrnu a kuminsá, ku ta esun di Flamingo, kon boso tin pensá di atendé e problema di korupshon ku pa evitá ku esaki por sigui? E korupshon ei ta hopi fasioso den nos gobièrnu si nos wak bon, pero E ta kunsa na kada hende tambe, no? E kontrol ta faya. Si e kontrol no ta faya, e kon aki no ta pasa. Anto, mester bin un mihó kontrol, hasi kosnan digital pa tin transparensia den ora ku bo ta bai otorgá, por ehèmpel, riba e kos di tereno. Esei ta un dje e kosnan ku ta hopi fasioso. Ami ta bisa wak, esun ku hasi malu lo tin ku bai sinta riba su blar paso E no por sigui, nos ta den un direccion robes. Ok. Enseñansa, con boso tin pensa di, boso a menciona cierto parti awor aki, pero kiko ta e parti mas importante di enseñansa cu boso ke tackle awor? Tambe. Wak, tin un gap hopi grandi pa e muchanan cu ta sali fi Aruba pa bay studia den exterior. Anto hopi di biaha, hopi biaha nan ta Nan no ta hal e parti ei. Anto esei ta hopi importante. Mester bai sera e gap ei ku e studio pa hisa nivel djakinan di enseñansa pa ora ku nan bai afó nan ta kaba di studia nan por regresá bèk. Anto un dje kosnan ku ta pisa hopi riba lokual ku ta e debe di e studielenen ku e muchanan aki ta bai akumulá ku e añanan ku nan ta studiando afó. Dus esei ta e parti mas importante ku bo ta pensa pa. Sí, no, wak, tin tin base bas kos. Mi sa un par, pero mi mi mes no profundidat mi mes den esei, pero nos tin hendenan ku ta bai hopi mas profundo den dje. Pasobra bo mester sinta huntu. Ya den nos parti final, señor Ras, hopi hende ta na e programa aki, nan tin bon worio boso. Mi ke bo wak den e kamera aki i bisa pakiko un siudadano tin ku depositá su voto dia seis di desèmber pa Partido Curpa. Pa kumsa Partido Curpa su página ta limpi. Nos ta un partido ku ta para pa prinsipionan, norma i balor. Korupshon mester desaparesé paso si e plaka ta drenta kaha di gobièrnu e mester wòrdu bon atministrá. A yega tempu pa tin un kambio. Nos no por keda biba den pasado, nos no por keda bebe e biña bieu ku ta tradishonnan ku ta bayendo malu. E prinsipio, norma i balornan mester bin bek den nos isla. Pasobra antes si un hende dis duna bo un man, esei ke mene un akuerdo kaba i e ta kumpli kuné. I den e ultimo tempunan aki ni ku kontratnan firmá nan ke kumpli ku nan. Partido Curpa ta kere ku e prinsipionan mester bin bek i nos ta kere ku esaki ta e tempu di Dios pa Aruba. E tempo di Dios ta perfecto y boluntad di Dios lo wordo cumpli riba e isla aki paso a yega tempo. Dia 6 di december vota Partido Curpa, e unico alternativa. Sr. Ras, mi kier ta agradecido pa bo tempo pa ta akinan na nomber di mi casa comercial DHL cu tin su buen completamente nobo y tambe Welcome Snack situa den La Salstraat. Danki pa a brinda nos cu bo bishita y desea bo tur clase di exito y cu eleccion bay na boso fabor cu boso logra boso meta dia 6 di december proximo. Masha masha danki señor Laclay, danki pa e espacio, televidentesnan, e hendenan cu a sigui e media aki, Dios bendiciona boso. Ok. Shonan tabata nos programa awe pa loke ta Noticia Cla, su programa di politica esta Democracia Cla. Mi nomber ta Tito Laclay. Invitacion ta bay na nomber di mi casnan comercial esta Welcome Snack y DHL pa bo ta bek mañan anochi ocho ora y mei atrobe den nos programa unda cu mi ta bay presenta bo e siguiente espacio di Democracia Cla. Djesun lider politico, djesun partido politico, djesun programa, tur akinan Democracia Cla. Mañan e invitado ta señor Ricardo Cruz di partido Red Democratico. Pasa un feliz anochi, te despues.